Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka meyo mu cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'ingano amavuta y'icingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM ayo ali ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolera ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex iyo erange namagacho Safaricom wigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena Credit Bank ime yo mu cyobosongo bakeresi migwetera seti namba cyabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ine kwabiri gukorya roadshow track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya roadshow iyo rakorere product launch ose emisangerekano ya siasa brand activation ose emisangerekano ya cooperative egatiye ci roadshow cinde cinyinge bono nigo twakoretere track yibwate bagaliya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eriyogiriya nigo liriya kigema eriri cyujugire ligo kwana necinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate ci DJ Janjere ci MC nabwigo track yana boko nyitumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokorera wito cinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street yago teko babuna street ndeyonsi chingaki obunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimgwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange ne aino munchile na nutagete kwa igendereria na wigo gukinya ebyasara byaho eri onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiuri goseti nsemo chinde ebe ni supermarket utagite koreria wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obosombi gwika chi event unabono ilia catering egatie chinde twakire esimirero wetera asinamba 0143567165 gose 0704765412 wigo nabukututalira asicyabizi cheto imeyo mu cyobosongo asamagacho Uhuru Towers irongo litangani mbarabali na AM Taylor gose ebengi ya Kenya Women kinya obunchili bwawo na Getembe TV rero Getembe Television Network ikinekeonga kiamwa magusi aiga no bisito na into botame ngote botore nkwana na tori kinto kito chana na Diamond Tomenium na karo kora kintere chiga kito chana na Diamond Tomenium te kinde tere okoegwa okomera go chasenda yao ekine kintere jire chingi ya sana okoegwa karo kwa irwe okorete tamosi uneyega karo kwarete tamosi uneyega watch beka tamosi ingi kabisa kwareta amache karo kwareta amache kwanya mwekama watch mumeka wakitiga amaga
kwaganyense yemo kare kwaganyense yemo ndatere jinjiri godi sorofu ndatere yengerigena that's why abange to kunyero kanga tomenium stones kare kwanyebekire mana amachari ali liberera nalibone gotwara chinguru cyaye cyogosokeri yogo ne ryogo eriga nalitoko batukunyuri tuko cyase linde igoto libuna ne chemical go chikonywa go cyaso mubero teringa ne kintere cyogo chiko kimera go cyaso mubero kyagara manda abange bamerire chindatere echi bandu banyura maryogo aichoira aso mubere paka yanda iranire kobe suma aso mubere so nuga pesti na kyo sangalinga na mbe yemo datere jinjiri go expire datere jinjiri ati any chemicals datere yito likomera go kya senda yao and datere yego konya ekero kwanye bekira asa mache kwanywa machai ekyagere ekero kunywa machai go tinda go sibyara manyinga okinyaro bonyamasi nkone ne kyalenga chinguru cyomubere cyakire nakubwa mono ngo konyare kubweni amarwaire ao arase mebere unabona arthritis ekero bwato mochando bwa arthritis and datere ne bwate minerals unabona calcium ekobeka somubero kwanywa chinengo cyao cyakonga iga abantu baito nimate konye moko bukuminga etokunywa amachi kindatare twanyule baka twarosire ekito likomera go chinda turi gukora kende yonse nende nchibwa ati expiry dates nende ekire chingi ya sana asoko kora mubere service neba no rwarete abogo chigugo chikora ochira asenka neba turwarete nabo chigoro chira asenka eline chikonya abana bao amone family yonse ngima asoko korera omubere service iga abantu baito none inwe tekike tambukira moja nabo chigoro chira asenka yao uchibeke kabisa motu mekene familia wa mwensi eyenere korokwa nano diamond tumeni ya mweli toko batebili tuko cha serinde nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa uwokorubu wenya wetere chimashini chekerero okurwa sinseri ya South Korea niko bagotoka imeyo mucyo songo asamagacho ahuru tawa sirirongo ya kabere eyibera ngene bengi ya Kenya Women batari eroboni iganyete dumping because chitipa chachakire go dump ko chipara chindi chachakire go dump bone yeganyete nere ikeru nere dambigu so eparende buna nasoete inje no mondo nginere tenginda seito denginda ase miaka yonsi korunya saje tense ntwanya korora para seito omondo kerarenge gukwa etwarenge kobeke guni twabuguri nekero mubiro gocha twarigia machuma abwa aragirete buya onyo mondo ikaro mutambe bono kerabu akweta aro mutambe osomorito oine stress ya sitore lakini nyasaga nkonya buna naso ekerogo nkaigore para ekoruria murubi ekoru enginda Catholic yagenda ria murubi yaenda nyaigwa bono karona igore para eyu nkayebeka mbako morom naande boniga buna chimashina list chire ward yane naande na ye maintainiri ya rosi ukurwe nginda Catholic ya chire mbaka ria murubi erinde bono muntu na muntu okaretira umuchango somba double price so boniga gwencho yale abuseito nere kora no mwe MC ochire nere o create legacy yo gokoraki yo gokore gasi ne pare na bataikuru nyaramba mpaka kibabe yakabeire pare nkuru kuru Kenyatta buna agachete ward ya agachete kiabonyaru nari pare ya rosetu no isako gendorora matugi na tugurite kuru nyaramba mpaka bugarani aiweka na wate na ntaba nao babwate mechando nande yarenge menge so eparende boni gegenderete ya dambigu ya erire ne pare koru keburunga yaenda matorora yani epare koru keburunga yagenda mpaka institute yaenda mpaka ya esimoino asitokuruka bumu Islam nona arengeri tukoria igoro n'abana inchi gosherekea une pare ya rosigu rero nona arenge bono ya spread igu egenteganyete nerora epare ndi na roseti ne yekoru nyaramba yagenda enginda yagenda iteresi epare yumbuyere yacha gochoina nine na akorete iteresi ekwenda mpaka itibo omwishimi wake chipara kwa rosiri kolengana naye kwa rosiri bona iga omwana inji naro chino genda ta koros lebo kwate banga sometimes ngocha chire chia leta baleta rande complaints kiagana nabo bako banande bago changia ukora ko chisali lakini embura nero inki nainde omo omenyi oitibo ward inki ataragie tukuru asore kwikira bone gotarako
Unabono gwikira boniga chiparanchire boniga buna chimashini chirase ward ya ne itibo gwikira boniga na akore chipara 14 elist nonye bwatega chipare china akore 14 ningi expected gochaka next week epara ya isinda Nyamauro because chimashini go finalize chire ko rukenyora ase chire chichaka isinda Nyamauro eyende ne ya isinda China ende mpaka Nyasio eyende ne ya nyabukia ni edibu ne ya matie yo kebabe ase asamangane chipara na chira bakotenda gingo college with by next week na bugo sangi na bone ward yane ya chiro na natarevo so bono kerukurie na bono eparanire boniga na igoire ekoruge tengereiri primary yacha chiefs camp yagenda mpaka Gitangwa yachikogenda mpaka university asere okuno kuinishwa n'abantu bane banyare gwikira magendera une university othena is a big industry asaba menyi bata tax spirit nene erinda abantu none chifari uchime gondo yitu nyara koraki chinyare gukina so bintu nebyo nabyo bito tomo menyi bwe ward yane atagete so kero tokuru asamangana chipara ingi cha asamangana health chinyagetari na temire na facility tinyagetari ya Kenyoro konyora ya cyari gutwara amabati konyora sarekire chiplaster na nyagete plaster ngacha ngarosie nyagetari ya Nyabunge dispensary ere up to completion ero kirigento kiare because ya renge litombe ngayarosi ngayere facelift ngayaroseri HO fence kirigento kaibeka tile ngayebeke ebirogo boni gigente ganyete mbono twetetia board ya Nyamira public service board mbono bale Mombasa ne budget yeye ntwabegete over 94 million chokolika abanyagetari aba na butu expected ngonya bateyo mu governor nambia mono because so far senaikire it is because yo mu governor Amos Kimominyaribo asukubwaterana twabere tukubwaterana nere nande tokoteberania senjire rengia so nande nabonsa betandonsi nana bonga asine komosorra buna abanyagetari bakoriku omwana inchione oitibo ward Onyabunge dispensary erinda aranyora mariogo na kirigendo karona akuri Nyabunge dispensary bona ana ringo muri questina enyagetari ende nero ya Kiang'ombe ya gaje tunero no muskore ngororo bono kerari ngororo bono karukurwe priority oikurwe priority gento ya chagete 1960 something because ya chagete emiaka yonsi gutia chagete ne asi Nyabunge egacha CDF gocha egache county bono neye mbona omweshimiwa mbona nyagacha kuru 2013 una service bono wigana nge kwa priority eri arabe irora matuka mange because abantu babeire bakwegania matuka mange so ginko yekora ima ku request rani ya erete ya Kiang'ombe nerira nyare kubikwa abanyagetari so bono asamangana environment njebuno mo MCA na rosiri njiare ngebwango pati list ya nega na rosiri chisoko over 30 spring chinsoko 30 na protectiri chinsoko na whatever chinsoke ichi yes miaka na kinete kero tu akalisiri chiombe unabona moso seita sengorwa ensoko ya Nyakianga etu agachire tosangi buna lirito ko bucha amache omuntu cha bwisibiria soke yume atuaganya yakamuka kera amache abeira maya na ndi tuabucha na kingo nanya sawa tokonyete engombe yacha yanywa mache liye gonjokirane yabeke chabuga mache ime so bono egente kige kandio bururu ngatebana nyasaye ka karangonye na kige kogerana
na specialist ya soko soko na ndi moso ase ward itibo no na bangina no ne ka bandorire iga nabo kore nyare kwiraniria omong'ina oyo imogetie getamba agateba nena na kimbekerete na tiganteme ndosi chisoko na rosi over 30 na ndi financial yeye na ndi ning expected korosi ata springs Mheshimiwa abwa sama ache ekara Mheshimiwa bande bagochaga iga baadhi ya barabu abandi ukwana bari igore ibisima na gure go ukwana igore amachi tora kwana gisima that is it meaning tobu atibirengara libyo kwagacha gisima ande iga usege tununke yo sei no agache gisima macha minyoke go chiskuru go chinya gitari no ase ward yane yes. Ase nagote ya kurukwe chini ase nyabonge dispensary yere yeah. Ni na kunye pohori roro 6.5 million pohori ya sinja sa ege chini ege tunu ngabeka amache ayako genda bakabunya ko chiteres yes. Ayande agacha gocha bukurati ayanda akagenda mpaka busanga muino so iga samangane chi pohol igo chi pohol pohol nero ningunyete asengenyo to gotiga naro amache kero nkumira bangina bagonda ina gakyo mwana gwatokonya amache tu arenge kugureke buyu 20 shillings lakini boni ano gwatosa irijinso aya gwatoretera kiro mutokorireki kiro muto ya musire na yande na ndengere tu equip na bona ayande na getengereiri ayande na ya kinoina ayande na kia ng'ombe ayatete equip erinde anyora abantu asi abantu bayanyora subunge so igo amangana echi bohol bado naro igo naro ninkore temiremo ase chinyakitari kwa temire baka ya ikire ase ikire amachira chito no amacha akunyire no akunyire so nabo batangani nyakitari batangani actually abana inji no bako nomba sokeretie pipe kurunya getari ime bacha kunyi because to kunya mache andonsi gutatige public land okay that's nice twakwanira mangana health twakwanira mangana mache twakwanira mangana ya chipara timaite mangana chisemi chiskuru ase chisemi naro ase miaka yetu abeira office kero kurigereri una tu abo office omwaka 2024 2025 ntu abwate budget budget itu yonsipi etu abigeta sokugure biragitebi ebirase county ya Nyamira bigase ni gukora emirimo na nabongo tanonye gendo kende ngire tu akorete kiapi boni gorigerie njire gasi okorwa ase ward yane chi machine chiri no na chigorete tingo nyara korigire tintena na ase kinabekete budget yane asokugura chi machine asingenje birangara yebyo twachite na ba MCA togateyo omugavana nera gataina that is good idea so boniga ase igo mwaka yo monore ntakoretiki omwaka oyo monore ntabegete budget yo mwana inji ono itibo lakini so far narosire birasi bya ECD narosiri gatengere ECD kire complete kigasa ine gotumeka narosiri kenyoro ECD kire complete kigasa kiacha kire gotumeka narose tiri test getangwa ECD na karo kiboniga kiaerire getakeire bono gechake gutumeka ebine bintu birasigira Mheshimiwa kero tutigarite gabwasi chisemi tubwata banafunzi bali batali bakuru chinga chinga kubasi eward yao is there a way wasikenengere gwakorire ko bakonye kwenekinga banafunzi aba asa banafunzi aba bakuru ase chifamily chintaka through scholarship yo mugavana Amos Kimomenya ribo kero naso etubugambi buna scholarship eri inje kulingana na inje binda ikote aboyo ore ngororo inatemete ku parents abana bana ase chinyombe chichonzi isatu nkaini shwa guikaboniga nabo mbwate over 28 students bagosoma scholarship yo mugavana Amos Kimomenya ribo nande in any time usangi na gose fitera akanu nanda abayibuli aba ngocha bale batotaina omushimwe mwana one taraka ni rufiyaye so nanjye karangurigere taraka ni rufiyaye nabongori yo muwaziri on debi maybe no batara make a follow up kanga twakorireki kanga twabakanire nekara togosoa kengima ntu abwate
chipasari kero twachitwara nandi tugacha tugachirusi ne chipasari nacho chingwana na tu tuinishwana asijifomu kwa 900 kire family asichinyombeji banyora 300 elinde banyora chipasari kero chacho cyale tumuchando tugacha tukarachitiga nandi mbona se budget yenyia tuiranetie pasari lakini kero twayiraneti tugateba bono tirigo cha koendali GTS ego cha kobana ne checklists moko egwa mwari keronye skuru yane onye moige susu kwalika moige su abana baruete ward yane ebara abana 50 na bali kire chibes chinga naiga onye nyamwanjani abana baruete nyamwanjani abanga naiga nyagukiani abana bali nyagukiani abanga naiga kwa balikira erinde ayo monyene oranyare kumanyana eche kiyanyare guikira abana ndo twaro mochandori twatwarite mbaka abana inji bagataka gotorora ibigicherembe. Right, mheshimiwa kurwa se wodi yago boniga what is so pressing ekyo feeling abana inchi bago baise konyora at least nonya ibuno mheshimiwa you will be happy. Ase wodi yane egento bono egento kiarenge go impress mono nekero narenge nekero ngurigereri na yona ku diffusion mbaka boniga omuntu gakure tariku akubugurwa na parata koretiki teyo omuntu karwarire akubugurwa. That is why I'm really working hard korana at least chipara chia openigu erinde abantu abana oro access facilities chia serikali chiranyare ko bakonya egina giyo kekenene na korana abantu mbari ko nyuma ache ne chiombe asengenje gina giendo kerekebe na korra mache arezo sera egiotokere imekebe geta magena ayokeroche so gende gia sende ngiri kombera uyana karonde umheshimiwa so that is why ngonya kurigirina na inje ninteme asimbwa tumukione ngini shwe na bana inji bane banyare gokonyeka. Right, mheshimiwa being your first term kwa MCS wodi yetibu kerwa soeta bisi nkomera netene mechando gete ikwaro cha bana inchi bago bali gwetera andake mechando kikomera netene ikwaro chinga that ekena kigentonte kere ko priority entangani. Number 2 emechando ikomera nete nerenga gwakorire nerengo planet gukora na nerengo tarikira emechando narengo teba na omerete ne yue yamo yabo yokonyora eyue yamo yabo yokorana chinso konjiyo mache takore tiki taiyo ebisima ngeyo emechandende na omerete neri na somete ase miaka yonse pina somete ase nyomba ngurubo isanga na bokurati tinaringe korra magendrandons togokorerwa yani etwatigire pi so nakina nje ngotema ko make sure na kerona asoire at least kiro mwana inji witibo arore no mwana amanye nekera giteke ekenegire dekina gikurema tari gigotogore bitugi na kia expected kireme yani erinde kiro mwana inji ore ase wodi yane arigire rito tware gento kirigitogorogana equal opportunities so una bono for example epasari montonde wensi orenge koru goisanga na bukurati njaboni go ndase office yane ye ward yane ya itibo una na nete pasari emyaka yane nabona kode tina boisanga epasari erure neye na abana banyorete naba bukurati abana banyorete naba bonyakoni abana banyorete naba of course bantu mba wisene ande mba konyora bonse lakini at least inje na somete ikire to mheshimiwa ndu setiare geti. There is no even a single day angete pasari teyo nanyorete but turua zingenjo muiburi arenge gokoromokia ekagera tugasoma lakini nje boniga nabongo kwa identifiera abantu ingete pasari asinyombe chichonzi na ababeji scholarship mbara bibaire nande kero mugabana gututwara mentorship ngoja roba kora mentorship nando turangiri una MCA
naende twenda korora abana abaitu none kero nanyorire omoibori ngomobori nde naki omwana oyo mitabateki agenderete but I'm happy asa abana barwete ward ya Itibo oyo nanyoreire pi osikoetense asikoete pi playing nanda bongo sabana nyasaye tigande okonya abana aba mambi na barobu bokita yasi familia yao chireka nabongerera ya mwancho mategareri na boy ko mwancho murigereri ogetembe television chiabutokire maega yechinsi echindo chengani chinsi isato igotore nomo MCA Oitibo ward korwa ria chisema chiri chanya Nyamira Mosque Square Lamek gose nana mna mokumurukaga abunka abantu ba seme ya Itibo n'abanyamira konsko jumla abutura eri bagari tangani kingimekera turacha kubwata chisi gerende to igwenga na kibago kwana kwa asense meyu 0702 6669 ekera turacha kubwata chisimi asebona iga yango turaragendera mutu musana mushimiwa singinju gwakwanire nga ekerenga neri eri ekarwe kireto kongete na bwogendrete go tackle of course inkoenda na toro omwana inchi nera kurmo ina abunera akwane kurwensemo ya Itibo timanye tugo sama na sports mo kango korigereriga tora miaka tora limo no bado no liga tu so na tusuko kutangumya kuchana kunyara no mupira bora nyoro na bora kama ete goteneni ine asaba saya baba kabake abanyaruka na abamura bari kurwese ward yao sinjira nero roko ba support gose obisi ayiko ba support in terms of sports asa mangana ki sport account ya Nyamira through egento tokoro kabuna flagship project omugavana ntu atemete koteba na tutwari talent academy eyiro omokirondo igotoka ward ya Itibo ntu abegete chibeso ororo patio manyete ebinde binabo kubeka chibeso otende contract atetoka chibese chikabase chikabekwa se list ya spent balances so na ande ndukuriye litore tumanye birengereri biye talent academy eyu na kigo chikoba one for example bunanje myself na rigiria abasani ni ndagete ko organize tournament yane asengenje birabumbire byabeire ko ba registered ebina bingo cha kubeka birwanerere gusekende kiraganie Kenya na kero kikenyare go sororo erinda asengenjo abasani na rigiri nechibesa kirache gotoka nechibesa kiri chingia erinde ko insure una abana youth ya by December karo bagochaka erinde banyare go asengenjo gochaka September bono gochaka tori kubeka tournament yeyo erinde to insure na abana funzi abakaro bagocha banyare ko ba hydromo no barasangi banyare go kore bintu binde bitabwenereti right mwishimekero tutegarite gabwa sabasai we have youths ose twarorire mostly abantu abange bagotebanga abarayi rigiria basai mirimo abarayi amasaya mabaga yemirimo eri batiye gutumikwa bubuge siasa because most of them twarorire abange babo ebagutumikwa ge siasa koreta chiburaburu from your word itibaso korwa is there a way usenchira nere kwa beri go incorporate abasaba ilikuwa ene kinga bali batari gwako mupiro yo bali batari gwebwatirania sports igentonkiro bakokora ilikuwa ene kinga bali ko ba idol. Actually kerongorigereri amangana abasae keratu arenge keratu gochora chi commissioner cha public service board right inche na bete famu ngate yo mu governor Itibondo konyara gutwara mundu ritaire okay ngakana pinga mate yo mugaka no mugaka nere no muntu omuyasana nera agategere birengeri byane tugasanga nimbaka no mochumbe chwashinyamuko we shared na kitoko inishua asengenja basaba babire bako complain a lot about unemployment na mbali gutwara job opportunities bono tukateba na egendo tokora tuka identify umusaye kurwa se ward yane oyu etwe obete commissioner ya public service board okuruku Chofrey bongoe kurunya gukiani so we ensure dina tigumo saabo ororo asengenjo interest chiabasae na liara nyare gochiketa kero chigo cha semesa na ande na litura atwale genuineness egento kire transparent
so through kubwatira na igo nande whatsoever inche kende gyonsi ngobeke priority kende gyonsi ngokora kiane omonto ngobeka n'omosaye omogaka ngo omogani asamanga na advisory arongo barengia n'abang'ina so patikero ko inshwana none kero gutari ward yago omosaye agakire na nabokwanda gwisaransa nere at least mwakwana mwashare boniga wishare nkoro kijisimi chia namang'ana togoshare n'abasaye abandi bago text emechando bagwetera abandi bago text ase batemire banyorire STI omuntu oranyare komokonya no mwe MC ore yuti aranyare kohereza ebintu ebingi ebintu mbire to byachire amaroira to kuri yeast bikoro ku hemorrhoids omusana bagusinyo kohereza omuntu batinje na bako ngicheronde ino enana haye no mwe MC haye no musaye by the way ninyu wete igabobe na moteminyoke county ya Nyamira Referral Hospital na kwanire no munyagitari erinda nyare gogokonya ige bintu ne bingosangi obasaye bagusinyo kwana bakwetenda lakini bagocha bashare erinde twanyara gokonyana. What about boda riders? Enchiranero barabukwa bere go kuba empower. Boda riders mostly na bono nje nimbwate company ya construction. Okay. Company ya construction mostly ogosangi n'abantu ngotumeka n'abantu aba boda. Asinge njonje koruna iboretu na iboretu family yo bwagachi emyaka yonzi mpaka buna nacho. Inje n'omuntu ngokora chwa kali. So abantu promote abantu abana tebi iraji fundi asegete koragento gete so bone kituruga na bosangi muntu onyorje kinde usedi kwande function ndibona bona gutana banga tigandu meke boda ya segete patineri neri twansangete korana abantu bakataga gutwara ifibere ere ngao patibone nchera boda yebangire bona bokonde function bakobwati guchiari no musafara gososo yororo erindo ende so emeroberi ne menge tubwata sabanta aba boda nande unabono nimbe nabeke boda shed ngobeka tori boda shed bone eri osangina chi contract echi chiachakire korana boda shed njibwati faida wasangi kubeke boda shed muntu tako endokora so unoyo obone oyo last financial year nintaite komekie follow up because ase bintu byose bina attended ase ward yitibo byakoriru except ye boda shed chi boda shed ibere na chitara akorwo ikera boniga batingo temande kurigereri erinde tunyare gokonyana na anda nene ndiro goika wasangia muraba baitirwo mugaso yapidi kwa rusichibesa chiao kwa bagachire shed kwarigie meteiga kwa bekeraga shed erinde bakoraki erinde babo nabone ward yanekera abana baetu amabuta bakaye guchibesa bakaye gwa maaki bakarete buraburu bagataka goja gonsa mbero obisi ne nyomba yane bagasamba mpaka bagasarie boda shed narigetia mabati yane nemete ngabatomere bundi ekababekere shed baganyerete shed yeye tuabegete ebwente kwagachu ne county. Okay. Chideke merongebere na kianda chia butukire mega chinsa isato chia bona iga marago actually chia gire chinsa isato nenusu na no bwate ribaga riogo join engambo ya marago ya bona iga gature no mheshimiwa Honorable Lamek Square aka Nana kuru chinsa mochiri chia itibo Nyamira kere ime Nyamira account 0702 666669 namba yesi lakini otoke no yokuru Nyamira nario kiagero yo South Mugirango na chakwa ne ko chaga iga na bora nyore nga aya South Mugirango da ya kalima moino North Mugirango na mawake mheshimiwa katoka nyerete isi bwa matiki yao obore kati yao no mo jumbe wo yosh inche uno mwa musiye ward ya itibo no mo chumbe egento ke bakateba na komo because ndwarosi ekokasi kurukuna North Mugirango caucus we atobwate omugavana oyu Ramos Kimumenyaribo tugatwara omochumbe chwa Nyamuko tugatwara n'aba MCA no mo speaker Thaddeus Nyabaru asa abantu bali tokoru North Mugirango na anda aba MCA aba baganjora koba chairman chairman ya North Mugirango caucus so igo
ngokora turi frequent meeting Yes. na bono korutuomeranete no mochumbe no arenge ward yane matuko taraera no ena abere nandi actually ntwanya gukura no ne matuka abere go seri tukerimo riere tutarakwana no mochumbe one igote koba buya so we always talk. Thank you. Thank you. 0702 6666 namba yesimi ya Getembe FM Radio. Hello. Getembe. Getembe. Kurunyamira nabuka tukura bugata sebona iga 07 02 66 69. Omweshimiwa abantu baitu mbarororo abaminto tomenyete na barabuo lakini bamenyete no borema ine nsemo kyo babegete use barabu akiba nyoriro bokonyi witera sobo oburai bwao abo egera to kwa naigo batominete nga mweshimiwa nyamokono arime no mugabano arime mikakatiki mubegete mo especially bali bare koruase ward yao yaiti koruase ward yane abantu bamenyete no borema egente getangani une account ya Nyamira ntwahetetie piri ya people with disability ego favor abantu aba people with disability. Secondary as committees ntubwate coach committee ntubwate na bono for example committee ya climate change ntubwate representatives cha people with disability why ensure that omuntu obwato borema oko represent people with disability no ari ntubwate committee education ye basari where we ensure na county wide omuntu abantu obwate disability no bakorete ki no bari so through gabu karobate equal representation ekingoro kikerena na barabungo ngogoka bari no ne keroto kwenda gusina matanga ndio sangio muntu people with disability akorete ki aro you can equally omanere chance akwani abantu because na barabuti are part of us. Right. Mheshimiwa, I don't know MCA we ward yetu. Is there a bill kwa ile ase bunge eko represent osego favor umwananchi wetu? Omaete chipiri bona chikurepresent umwananchi wetu. Epiri togwete generally. Okay. Egoketa across the whole county. Okay. Bono karo chipiri chiachire karo kwarigirira na maene omwananchi one na represented yororo. So abu no support gakia koroche na te kunyara go favor omwananchi we ward yao so gukuyekana ose kwa make some amendment ya make amendment erinde echirane na maganelio yo mwananchi. Right. Ntobwata abangi nababora kakurugali ase itibo naboigo abangi nabali abagotu. Is there way kwa in corporately in your leadership? Abangi na bale ababoraka ebyombe mbiro ebyombe ntobwate ebyombe binge byabangi na including mpaka ebyombe by'abantu ababwata oborema. So whenever they need my support I always chip in I always support them. So including ebyombe mpaka none byabasacha batabwati abangina mbirororo osanga bigo cha byaganie support na ntobwate ebingire bwanchare na ndengerororo kenyoro. So ebyombe ebi karo byaganiri gose byaganiri obokonyi na bogote maria soko nyara kelio bwate onyare kuba support. Okay. Asante sana. Mheshimiwa, turamyoka siasa chia turamyoke siasa kwanza ya Nyamira onsi kwa ujumla. Kibagoteba. Kibagoteba Nyamira. Omaete nche buno MCA we ward yeitibo. Nche mono anene mono batemande kurenda asura koreki asurabe. Siasa nechi nyinge mbaro wale one term mbaro wale two term lakini nje bona uno MCA we ward yeitibo karona arigire rigo ikiraga ase ikire nje tiganda arigie kura ya nje bweke ya nenyene
ndarigie yane nyene uregerera ndirigira kwanza kero naranyorire because omaete egento ngerege koro kumasoya for example omuntu buno mugusi tutachange the tactics. For example buna omwana siasa kero gusange kero mwana siasa inge kwanda matanga aringe goteba inche omuntu ngo support Fred Okengo Matiang'i tayo abantu bakachingobi bona abantu bamanyire ne nambe nyinge ngo support ile Fred Okengo Matiang'i bona ona kero goteba ando na Fred Okengo Matiang'i ama iteine kawaida osega utaite kwebisere rororo so egente kitangani tikatura tema turakorera kiria abananchi batagete kiria omwananchi atagete erinde onya tugusuka mutwe tumagoteba bono emirengo ngochakire bono kere emirengo yachakire na benga for example kero tarakora gento gete una bono for example ase ward yane epare ya kebabe ekwanda mpaka bwarani kero muntu gagapostirie pare yateba angalia venye tumepaguliwa bono kero yarosiu mambi ugusinyuge ndo koraki egento go post negento koraki egento gutamira so epare ya kiabonya ruyacha itibo igo umuntu agatena si unaona venye mambo inafanya hivi ndio tumepaguliwa so kero yarosiu omwananchi ukira bona siasa ya one term two term bona ikira so mwananchi akarana ini kawaida na kiro mondo manyire na omugusi andonsi asale ngo support ya Fred Okengo Matiang'i bona ikira so aisego konya mheshimiwa nyasase go konya kiarwa kwa ikira goteba kankuri yore ikura yawe ya two term ngayoro cheiti wase miaka 5 egoja itibo ase miaka 5 egocha nabonyeroje nase miaka 5 egocha ntogutwara pare kuruku ego openiu ntoko yetwara pi kiro mwananchi wekenjoy access spirit ye para egento gia kabere nsoko tikutuka na wane yemo amacha gotonyanse osebwate sosera ase miaka 5 egocha ase miaka na ndende 5 egocha because yonye boni gana na soire miaka ene na rosirio vatati igo igugwe spring ya jinchiereti igoroche miaka egocha tingore tiki na kuri ase miaka egocha indagete na bono ase oyo na rusetikiti ebinta roseti una bono ECD biri roseti beyonce pi mbake bina rosiri biba innovated bitware facelift erinya ende bitware ward ya itibo erinya etari ebwata ECD enya etari buna yarenge gochimaye kulingana na budget gaito akukaragake. Asante mheshimiwa. Bado tukaendelea tu mwancho mtegereri mwancho muligereria Ogetembe television mwancho mtegereri Ogetembe FM radio niko tole no mheshimiwa mheshimiwa enana ndo igiteri ndo chinga ne teria ya ngoke neri ya ndo korandi no kali anjete sana. Otono mheshimiwa enana kulisema chitibo wade gali sema chili Nyamira kora twale ngana yo commentera no toko kwarigania elinde sangamo na into asingambo imeyo muri ko ngatoera atono yo minto root kemunto gatukunya kugamba iga mangana aita yagusi na magendero mwananchi toko kwaribaga twa oliogo kwakirisha ribaga mheshimiwa olio ochore twa mwaribaga ochichaga iga na kwa nyorerio kwa kora kwa moboria mangana abera tatu nere ekera chire gaiga ocho oigura otumanye twensia sobwa monga nkekeria nkekeria tarakora na mheshimiwa ndo oranyoro otegerete gusurigereti nero unyara kuibira na konya chisemi chunya kogendereria asali na bwo gusiyito yagendereria ase asoba moto tusukemotu kemagendro nto basa gutigara ali asotore nto tebanga kito gochorero mheshimiwa oyo na hande to mambito tebanga ya tuchenchi na bado kwa banga magendraria alitutagete ngato tigarete maega gusiyito na botagete tuchenchi the near future abana baito bagusi abana baito bari twanyorire bonega abachokoro baito baise konyora asaraga ya ba komenya road. Mheshimiwa, there is something I want you to put clear which igali as a public. A concern nera
I have someone watching us, contractors bribe MCS to approve their bad work. Is it true? Omaite again tonda dagote birut. Yes. Omo MCA. Kere contractor yo kolegas. Intobwate inspection team. Right. Intobwate inspection team. Professionals, ebwate engineers, QSS. Bonabu na ubakogenda bari gotenda notion kerana arenga omoke. Okay. Kerana arenga korra libati riko nacho. Inkorana libati riri yasaliwa. Lakini libati indeed elia rosibu lifitie yangu. Lifitie kona. So igo kerato goteba buna omwana inje kera kurigireri mo MCA ase inspection team kera kurigireri ebintu byo bufuatilia onya no mom chi kilomita wenda koraki wenda onya ne na kibenda koraki na kibenda kwa so ebintu biri andonsi asomo chanduri omwana inje kare isiri agoteyo mo MCA omekie follow up uchi executive erinde contract yonyete kore kapisha te kwa pit na boniga chi contract anjire wodi yana kuna gasoete batanya gwakanu because sigendo kore na batedi na kora gento gete mbakora so gwikaboniga osangina ande parili asari kire kawo chi kunyirorera bone kinendo gekoreta gikugwest chives kiao so igobono e concern karo ya bekiru e cautionero mu MC yako bekana ki because intwe gasi ekero kwanyolire contract yakolera should work ati agocha o bribe o MC omugorera gusene chae kwanyoranga o MC oyo igasi ibono yotuberire igo ne contract is gone. So bono kera bribe o MCA o bribe a team ya 7 individuals bakora magana inspection because onye contract ya chiro ya mo bribery. Yes. No easy. What's your next project? Wakwanire yechipara, wakwanire binte binga match. What is your next project as omuntu itibo? My next project bada as omuntu itibo e percentage nyingine chipara because ninde no kugana ande nimanye tena chipara pado nchibwate challenge ase godiane egendo kende ya kabiri ne chiro mbwate gari ko chiro ya bunyugu. Yes. Asengenjo echire yo mtu ayebekerete chibesa national government kataka goswahili inde konya abana inchi boni iga oikira boniga tutaranyora ichibu twamekiri ji proposal cha national government batukira boniga nita tentware modern toilet yo. Okay. Erinde nyari konya gokonya abana inchi tuganyerete demarcation na ande tuganyerete kende ga okoraki kende gyansi kugwati. Are there things gosa omuntu itibo eira echutara ikirani gosa could be ase egendo nari mwana injo itibe ira ntara ikirani ne chire iya bunyunyu chira bunyunyu because na ibekete 5 million lakini mwana injo kawaida asa gocha wieva echiro ya bunyunyu ne chiro ya isinda echiro ya isinda igere obuli mu erinde account government ya obore road reserve oboroboke utanyare kugurika osiwe chiro so bono atikere ne option ye chiro ya bunyunyu ko inshwa ne chireye yaratwarire cho right kero yatwarire cho erinde muntu onde wensi bororo anyala chiwashroom chirabu tuganyerete demarcation ne ko chiriye bwate tabana
para be instant Airebia. Yo koranga taligo tuli komanyora sinchirengi ya Getembe FM Radio and TV. Hello? Airebia. Hello? Airebia. Hello? Ninko igwete. Yamona monya 19 mbwairire. Airebia yenga yo wake simikuru na kyokorwa. Kurgo nyakoni nya Ronald Silva. Ronald Silva. Tibo ward. Okay. Enjenare koboriga. Mwesi ni wokwanire buya kabisa no ene kera ariko na gukwana nga ekera ire to burai. Abakwanite kuna kabisa buya nganje amaiga atatu na arongo chigutumia kurugera. Yes. Nare nekene nga maiga ya tatu nara kurugera gosebe tayo aya na nderi swari inde. Otebire ngaki ariko soma na ryo mwe musio kabeiro aringo ariko ruchi baseri ngata moeti. Yes. Eye ko eye kera kurugo na kige kogera abantu basobo mwe musio uri ataikuba. Okay, nkobori. Aya ri swari inde ri gatatu. Yes. Ebare ye koru nyaramba ya tirimbuka kebabe yasoka bwarani. Oye kwanire ga kintambe sana oye yoire neramwa yebe korro kabege koneke nene gwetani ori ngombe ya mono Ronald Silva kurbunya koni. Okay, kwira niliare. Getembe FM. Monyo. Airebia. Ayo kwa ikabunya koni nandi kia ngombe. Bonya koni kia ngombe. Samuel Misadio nywere ero sabi ke bisa Misadio. Karibu. No nare koboria omwesimi wa masuaria bereiga. Unatebire ebintu nagenderete gokora. Lakini enkoro ya imendo jena akuri benji bono atetaira neri boronge. Esengenjo libenji nye ya gokora bintari oigeme bagerie range guchisobo. Kuchagati maso yo yarenge bono akorona agupagwa buna bono tigante abese chibare jateba. Na bachire mire jirojio mwesimi gwori orengo na arimede. Yes. Of course yarende karo muntu munye bwanje tabantu baye bonsi. Ejia nyorete kiroro karo siri kiranga sobo no anki arengo. Ta korubore jirende kirikaro siri ne kiederwe asijibwata kibagogete akira abarabe kiumuru amoro mu. Kibene region sirende county ngene. Yamona sana nkoira ndiyale mwairore liswali. Getembe FM Radio and TV. Okay. Mushimi wanganchire nsome SMS chirega bwango ase bali baturigireti Brigadier Anthony Ndatemo koru chisemo chiri kya Metamayu nyasora gatano arime alafu Grandi Dennis Soliwege so watching live koru chisemo chiri kya Nakuru Matunda Andrew live from Nyamira Town imeanyota Salams Club anatutazama alafu Shamra Misati karibu sana mheshimiwa, thanks for the good work you are doing to our people in it ward. Swali langu tu kidogo kwako ni hili. Barabara from Egechini, Tundubali, Tuliamoli, through Boeli. Umeipangia now that the tractors are in our ward. Chakareli swali. Na kila ngeko gotebi buna ase para narenge kuigura ikuru getengereiri. Egende mpaka Gitangwa. Edosa no yaikire etigariti egento buna 200 meters. Lero no nari ngabu bweria matanga inabatebi barusie bintu para ntwaite tororo tugaichori gifomu na gusonde naro gopinge para tukanyora abantu bonse baita gete so igo aenande karagani by next week nana bongoira ne studio ga abataigo se pare yo yari mirwe now kwakara kwa guchako boli chukura kwa boli chukura ngwatebete mwana icho kwa nagaiga kwa niaba kwa ngotumeka kwa renge maiga atatu liabwatira niganga asum oli kwa usiti oro kochi sobo koranga to magendo kochoro ukaba revenge yokorwa asenge jata ko eta pasali kwa gaso na boli zwali abulu omorali yes inagotebi buna according ne budget ye county yes on source revenue yaito ward based projects echire 15 million as 15 million echi
omwaka oyomo mwagurire ebira gitabu onsi amaiga yatatagoteba kero ngorosie pare koru Nyaramba Barcelona yachambaka enginda igo yaikire abumbo isanga yakora buisanga yaenda mpaka egechini yaturumbuka egechini etundubali eyumbo kurati yaru egechini etundubali yagenda mpaka iteresi eine paranda oseti aiteria maiga tatu toche parende eyu agotena Nyaramba keba bestu ibuarani narayekwanire na gosenera epare koru Nyaramba yaikambaka karo yarure Nyaramba yaikambaka astokoro kengindanse abumbo isanga yaru engindanse abu yagenda mpaka kebabe abumbo kurati yaru kebabe yaenda mpaka kanyanja au padombo kurati yaru kanyanja yaenda mpaka buarani abumbo nyakoni aiteria maiga tatu so kero mwe MC orenge geti epareye na gotebirie ere 12 km echintu 12 million gutumeka meaning ina ya consumer the whole budget ya consumer questions na sengenjo mwana inchi okorubo nyakoni yani if you ya akaba bune pessimist yani ere kirigenta kiroje from the negative side kanganere ngototeyare na oyu ore ngororo ere kende ngera akorete una na akorire for example na akore spring ngorete bunyakoni oyu ogorubo nyakoni ogotena ti na ngori venjinde ngorete spring ekorukuria nyamweya ekorunya mauro sublocation ngakora rio siri ekorunya gokiani sublocation ngakora rio tinga ekorunya gokiani sublocation ngakora rio ngeji ekorunya gokiani sublocation ngakora ria mekonge ekoru iteresi sublocation arafu mweshimiwa uyo ore ngororo na kunyete pohol kia ng'ombe eyuere bunyakoni epohol yeye nga equip nga ebeka chisora egasokia mache abanyakenyero batumeke mpaka abalimu so igo gabu na igabu ebine binto ngorete gabu bunyakoni boniga basabo kwabera omweshimiwa ntobwate chidaika ya muyoka basabo kwabera ngantu amachiko nyorwasini ande how I wish nande ngwa kwa na ebieka nga next week tutake next week nabo koina na gocha bono omweshimiwa tia toko next week ngima ogenda ora colleagues koranje and if you can promise us so that the coming week ekorunse ochiche torrego se epare ya boeri akorreki ya we koranje ntubwato mopiro o World Cup yondo ikiregario mari ikiregario mopira noro robona iga ogochaka in the next 5 minutes kusabo kwa bero konene aseda gekeyemo kwanero omonto itibo no munyamiro kwa ujumla egento nataka gotaiyo mwana inchi one okurua se wodi itibo nabona arenge gosorora mwana inchiga onye kwanarite kuri omugati omugima bono manya no mugati oyu okobagwe bibane okobagu aragatatu ebipisi bichiere abanda aragatatu so igonya kwabwate fiu na kiregento ogokoreru bono manyana balancing ne korteki nerororo nonje karo narenge koragera onya abana ba minto baro okuma buri boko bagu 22 no taigota na boko menta macho koreki onyu igoto tige siasa chiobo nyomba ntigo nyara gotokonya igo no mwana inchi okoru nyamirengi manyamira county nje ndatebe na etorororo tubakorere mirimo support ya barai na ndakiro murai chikura kuringana nkia korire na ndengia okorera terio gwake kura noko bakurwe nyomba ya ino of wije gendo no mochando ino tubwate ase wodi ite itibu
bantu mbali kwanda gwaka kura for example abanyakonya gwakwa mbata konga mbata giti konga kera kura na sengenjo na gose na akorire gose mbaigo isana ka gose kiri na akorire geke because ibintu byose na basomeire ebino bikuru asibari na nabo mugutuma anybody and confirm gose ngini korete ki ninge korete igati to isane ka sekerie geke omurai akorire ki ari gokorera Leo sana mheshimiwa, thank you so much for coming. God bless you. Yabono sana kwa sababu chirikia itibo word. Iko twarenge no mheshimiwa Sikwe ya Lamek Nyakianga alinka soba bona bamanyete enana wakangambia bona nengo sababu kwa bera singincho twa minyokire chinsa kego twachirire bakecho mupira batarakora line up lakini oikirega Omari bifon singincho yogo koletera omupira gati ye timu ya ekorokunga gati timu ya amachikana mpaka mambia gati ye timu bonege kwa Spain na Belgium onye kule kubate hapo ya Odibet beka wango mapema na beka Jumapili mpira nore vere yomogwa kusa 6 ya butuko yondo kwa kusa 10 kurugega se studio tamani tukakera matunduranga mbia mono asingi kamera manero media ya TX igarenge VJ Kevo Atsan kwa nyaba ya koliga kemunto wakerangambia mono asingi yoko tegera na koligelia television yao ya television nche bakondoka the baddest MC Fastborn Mutangio Florence Bonarli. God bless you. Ne nubwo atekorera kondi wensi ebe nkuliye kwemekutano